Chini Rongin Tila kami o, chini Tipra Motha o, Tipra Motha o phaiwi, chini TPF ni tongthungo, Sondi, bini netritwe, TPF ni 19 family, 98 family ni 485 voter, chini bubagrano hamjagwi, chini Tipra Mothano hamjagwi, chini Greater Tipraland no hamjagwi borok chwng baino, TPF bai nini bubagra kwthalaimani bisingtwi phano, chwng bai chini bubagrano hamjagwi borok bubagrani logino tongnai hinwi tei bubagrano no vote rinai hinwi tini borok chwng bai sokphaikha. Sari kaham jotono. Tini ni je chwng nukmani, bono no thaisa thainwi hai haino tei waisa chini 11 nong constituency Mohorani tei Lemurani chini Komol Koloi TPF no birman khaiwi tongphaimani, abono ang hai haino tei waisa live o phaiwi sanani baidhota ma wngkha. Tamni hinmale ang swkangni live o phaiphuru no sajak tongmani, TPF hinkhe kaisa committed, TPF no swbai manani onek no kothin nango, nangnai. Haini bagwino tabuk je nukjakmani, aro jagao chini Komol Koloi bo tamo khaikha dophano. Chwng khe dophani saha tei dophani samung tangnai, sacrifice khainai motha. A jinisno no ang bujoknani naikha. Tobo bwswk jora twino chini Komol Koloi buchiwi tong, abono chwng sai maya. Naidi tabuk, nwng je jagago birman khaikha chini Rongin Tila Primary o, ang swkang live bo first o phaiphuru no ang nono sai khwna rwjak. Motha kaisa thansa bomo hai khe phai, ang swkangni live o nono sai khwna rwjak. Thansa phaimani, chubachu mari phaimani, abo twi khe chubachuni thansa mari phaiya hinwi ang samani. Chwng to gosejak tongmani, TPF motha, chwng rajani chengphoroni simino rajani samung tang phainai bodol si. Aboni bagwino chwngbo gosejak, 25 tarikni bepar bangnono chwng la first go phaiphuru ang sai khwna rwjak. 25 tarikgo bo haini bagwino nono nahorwi chwng hamjakgo. Hamjagwi no chini candidate bai kwbak rogo. Eka chwng to gosejak, jekhe phano chini TPF chwng committed tongo. Kwbwi kokno sai thangkhalai, chwng sacrifice khaiyagwi, chwng nwng bai friendship lorai khaikha hinkhe, chwng jekhe phano 100% joi tongo chini Teliamurago. Haiphano bubagrano hamjakma bai, nono hamjakma bai, chwng sacrifice khaigwi chini candidate no achok rogwino tongo nogo. Achokya hinkhe bano nini bagwi organize khaigo. Omo hai khe chwng khairwi tongmani. Tabuk naidi, tinini video footage go ang nono phunuknai. Nwng kha bai khuk bai wansugwino tinini video footage o nwng naidi. Kaham khe buchwi nadi. Miya je nwng Rongin Tilago thangwi nini dara twi je nwng dophano birman phwnangkha, chini Rongin Tilani chini TPF ni sengkrak adong songno, ha tei dophano hamjaknai sengkrak songno. Tini borok deramani, derojak romani nirok bai, abono wansogwi borok tini sigwi nagwi, buchigwi nagwi, tini kaka kokok birlai wnglai tongsigo. Abo khe thansa phaimani de? Abono thansa phaimani hinya. Tamoni bangwi? Homale thokokjakmani bangwi borok tabuk katrwngwi si tongsio. Hinkhe a kapjak, kapjak khe se tongmani hinkhe nono khe bini khe thansa mari phaio hinde? Abo to thansa mari phaiya. Chubachu mari to phaiya no phaiya wngsinai. Nwng je jagago policy making khaiwi si, nwng baino chwng tongo, nono no vote rogwi chwng lairwi rihonai hinsi chwng gosejak. Gathering kotorma porjonto khaigwi nini bwskango no chwng madam, chini PK madam porjonto sacrifice khaigwi gose rogwi norokno kwbak rwjak. Boni yagulo sano nwng Rongin Tila Primary go thangwi tamo khaikha? Abono nwng sina sidi. Ang to sagwini tongkha bare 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 bare. Nwng video footage ang nono phunuknai, nwng video footage naidi, chini dopha birman a jaga thokokjakmani no bwkhago dukho nangjagwi bura hundi, chwrai hundi tabuk kaplaijak. Abo twi khe thansa phaiya, abo twi khe chubamari mari phaiya. Haini bagwino ang swkangni ani live go bo haino nono kaisa message rwkha. Chwng thansa ba chubachu chubai rohonai mari bono hamjaklaimung. Bono swnasinani hinkhe nwng chwng to gosejakno, nwng chwngno communication khaiwi chini candidate bai ang bai kheno communication khaiwi haplaina nangmani. Hap khe oro jaga kaham kwrwng khe nono bo porichoi rwgwi, nono respect rwgwi chwng tackle khaima pho kaham wngkha. Kintu norokni planning, tamo planning abo chwng sai manya, aboni baino norok chwng bai kunu communication wngnani naiya. Norokni itsa mote samung tango. Itsani mote samung tangma bai kunu somoi thansani bo phaiya, chubamari mari bo phaiya. Abono uansukna di. Nwng kaisa educated person, nwng kaisa intellectual bo khopjak mano. Kintu nwng a jinis no bujui na khlai. A tini dukho durdosa phailaiya yokhumu, wnglaiyani yokhumu. Kintu tini ang bare bare social media o phaiwi nini bangwi message rwui ma tongkha. Tamoni bangwi sara jibon political no kebo ta torjak di. He chwng sigo, chini ha chini sason no chwng khomota dokhol khainani nangkhe political bai no chwng sason khomota ma khainai, chwng sai mano chwng TPF bo. Sai man phano dirty game ta khai di. Ha tei dophano hamjaknai hinkhe dirty game khaigwi political, dirty political ta khai di. Abo belai no nini bangwi kotorma uansukmarigo phainai. Tini no nini first step political o hing phaimani. Jotono kaham khe sai mano. Hai phano chwng dophano hamjakma bai Komol Koloi no chwng vote rigwi, TPF family vote rigwi chwng pass khai rw hwnwi hingko sejak. Tei kisisa point kok ma risa sinai. TPF bai Tipra kok kisa tisalaimani bo. Chwng hinkhe thung poroi no twma Tipra chini borok dopha hinkhe se chwng sacrifice khai gosai no. Jaga jaga o banner no twi kisa kok bang lai kha. He. Kintu miya bubagra bo press meet khai rw kha. Hai phano ang kisa message rw muchung mani kha omo hai si. TPF song wngkha bubagra no twiwi no tak porjonto 7.5 bosor running o bubagra no twiwi si chwng andolon khaigwi phaio. Bubagra no bumung tisagwi si chwng andolon khaio. Hinkhe TPF ni gore gore, TPF ni nogo nogo no nirok thangwi naidi, bubagra ni photo mannai. Bubagra ni photo mannai. Ha tei dophano hamjaknai TPF ni sengkrak ni nogo no, nogo nogo hasui naidi, bubagra ni nirok photo musi mannai. Mohai jak bo miya phoro chini bubagra press meet khaikha, solution wngthung wngkha, chwng gosai nao. Boni pore chwng tei bubagrani icon no thepaya, chwng chini madam, chini icon bono chini Tripura hani chwng bono no tabok berakha. Tabok phaisidi chini Komol Babu, Komol Koloi, nwng tesa uansukna nangmani. Tamoni bagwi hinmani le, je jaga go nwng chubachu khaigwi samung tanglai thani go hinkhai, nwng nini chubanai borok nono nwng nangjagani nangnang. Nini chubanai borok rokno nwng tak sani si nangjaya hinkhai, nono candidate hi hinwi Nono vote rogwi, lai rogwi, pass khai rohonai, MDC sonai rohonai Khumulwngo achok ronai hini roholai paikha hinkhe, tabok nini bangwi sacrifice khaigwi, nini bangwi sacrifice khainai gurigwino organize khai tongnai rokno tabok si nwng siniya hwnkhai, nwng MDC wng thang phoro nwng khe sininai da? Aboni bangwino tabok ang nono message rogo, nwng abotwi kam ta khaidi, nwng kaham no bebohar khaidi, nini hamya bebohar no nwng ta phunukdi. Abo hai kheno nwng kaham samung tangkha hinkhe jotono nono hamjaknai, tei chwngbo haino nono no hamjaknai. Haboni bangwino ang teibo nono message rwnani muchugo. TPF ang nono sakani live o nono ang sajak. Chwng TPF sacrifice khainai mothani bangwino chwng tak jora sacrifice khaibo tongo. Nwng nukkhana ba nuknai ang tak video footage rwnai ba. Rongin Tilago sabo gwnang tong, dophani samung tangnaigo. Jotono bigra kwrwi bwsa. Rongin Tilago dophani samung tangnaigo sabo lekha kwrwng porejak nwng hai English samanai tong. Kwrwi borok si ha tei dophani samung tango. Aboni bangwino ang sanani muchugwi nono, dophano birman ta khaidi, chini primary no birman ta khaidi. Chwng wansano rifrenai, rohonai, illegal migrant introduce rokno chwng rohornai dol si. Chwng segwi dokhol khainai dol si. Tophano sacrifice khaima bai chwng seiya, chwng seiya. Bubagrano hamjagwi bubagrani borokrokno MDC chadi hwno chwng. Kintu tabok je nini bebohar khaimani mote hinkhe nwng MDC wng thangwi bobo twi khe dophani samung tangnai. Tabok si nwng Rongin Tila hai kaisa bigra parago si nwng karwi tongo, kaisa bigra kamigo si nwng kabrwi tongo hwnkhai, nwng bobo twi khe MDC chalok phoro nini dophani birmanno naigwi, dophani birmanno nwng swkmanai, saboni mokol muktwi nwng hunai. Belai no uansukjaknai tongo. MDC, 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 MDC hi kobor chalaima bai kaisa no wngya. Dophani samung tangnani hinkhe kwbangma no kothin bepar. Dophano hamjaknani kisa ma sininai jotono. Kintu nwng je thwng tongmani political dirty game thwng tongkha, abo dophani hamjakmarigo nukjakliya. Aboni bangwino ang nono teibo message rwnai, last je wngmani wngkha, tei mo hai nwng ta wngswthwng. Chwng TPF family khe nono vote rwnai hinwi chwng gose laijak tongo. Nwng a jagago chini je Rongin Tilago je nwng dophano birman khaimani, dophano nwng sotrobong khaimani, bono nwng chini candidate othoba chini PK eba chini thanigo nakar san phaithung hinwi ang nono message rogo. Dopha birman wngmano nwngbo naithokjakya wngnai hinwi uansugo. Aboni bangwino ang nono kha bai khuk bai deramani jinisno salaimani, koklaimani baino songsodon khlaina mano. Nwng chini TPF committed hinwi ang nono swkangni live o no sajak. Abono sotrobong khaimani, ha tei dophani sengkrak no nwng sotrobong khaimani, Nini majra 100% no manai hi ang sakani live o sajak. Aboni bagwino ang nono message rogo, nwng nakar sandi hinwi. Hambai tei kok kwbang saliya. Jotono nwng tei waisa hai hai sarwi jorani sarwi kwchang tei chobani sibai tai chini PK madam ha tei sason Tripura hasteno sason khaimagwi kwplai wngwino tongsithung. Hambai.